Hello everyone, welcome back again to my channel. Thank you so much and God bless you. If today na your first time, please subscribe, share and like. My returning viewers, thank you so much. So today na sad breaking news. This na breaking, and this one just happened today, being on the 12th of September 2023. This young man wey una dey see so, him name na Oladimeji. Na popular Nigerian singer, songwriter and rapper. He died today. This young man na just 27 years old. 27 years old. He was born 1996. In 2022, this man, of course, 27 years old na man. Before, he dey together with the Marlians label. So 2022 now he just dey on him own because the guy too much. The guy, that is, I dey enjoy this guy music. When I just see the news today say this young man just die, I just shock. I say, wetin dey happen for Nigeria? Wetin dey happen? Why our young young men just dey kpai? Apart from say this one na celebrity, so many young men just dey kpai. Na frustration, abi na depression, abi na because job no dey? This one now get job, na songwriter, na singer, na rapper, popular known guy. This guy now dey among one of the upcoming Nigerian rappers, singers. May they, anything they release now, they no get cool music, but they go dey, anywhere you hear their music, you go dey dance. Now we come dey hear orishirishi say some people say na jealousy, say na him fellow colleague make dem dey jealous and na him kpai am. Some say e go take this medicine wey dem dey take if dem wan kerewa to boost their morale, to make dem get morale well well, say e too take am, na e kpai. Some say na sickness na him kpai am. Some say nobody know wetin delete am, say till now they never know wetin delete am, because na today so, 12th of September 2023, na him this guy just waka comot for the surface of this earth. 27 years old. My people, wetin dey happen? Young men, wetin dey happen? Wetin una dey do? Abi una don sign contract with devil? Because some of these musicians, dem get talent on their own originally o, but dem go put hand for bad thing. Dem go say na that thing dey give dem talent, na that contract wey dem sign with devil. When time reach to where devil wan collect wetin he wan collect, because devil no dey give you cap and head together. He go give you one, collect one. Devil no give you any wisdom or any knowledge or any fame. Na God na him dey give. I no know where some of we Nigerians dey get that mentality say you must do one negative thing to make you popular, or to make your music go viral, or to make people dey fear you, or to make you belong to the society. Wetin dey happen? If na the thing wey dem dey drink, I no know. You get woman, if na woman na im dey make una dey kpai una sef. You get woman, you give am 2 minutes, e no do her, make she go find somebody make go fit ride her like us. No go kpai yourself. Na fun, na enjoyment. Kerewa no be wetin dem dey go dey dig for there, na just catch fun. Nigeria young ladies and young men these days, they don turn kerewa to be another thing. Dem go dey there 100 hours. Wetin una dey dig for there? Even person wey dey dig borehole, e don dig finish. Una don comot enjoyment for the thing, una don turn am to fight. Go see person dey kerewa, e go dey sweat like say dem dey baff am water. Woman go dey cry like say e dey go hellfire, because una dey go dey drink wetin una no suppose to drink. Fun no go dey the thing again. Anyway, we never know wetin really delete this young man. Anyway, na dem say, dem say na full media now. Some say e too drink burantashi. That is wetin dey make that between their legs bula dey rise. E drink am too much. Some say na out of jealousy dem don kpai am. All the im colleagues, dem don dey cry for media, dey pray, dey ask like, why you go now? Olamide o, Marlians, so everybody don begin dey cry. Dey say, how manage? How manage? We sef, make we be im fans, make we like im music. The guy dey sing like, go and check Mohbad music. Im popular name, make people take know am for stage, na Mohbad, but im name na Oladimeji. It is well o, it is well. My people, I rest my case here. As e just happen, this na just the latest. As make I carry am still come tell una. Make una go do find this, make una know more things about this guy. The guy na upcoming musician, make him song na gba gba gba. That is, the guy just too much. But it is well. When God say yes, nobody can say no. When he say no, nobody go fit say yes. So e don happen, e don happen. Make we pray, make God accept his soul and make God console his families. Everybody make the guy left behind, him colleagues, him friends, everybody, him girlfriends. May God just help them, because e no easy to lose young boy like this. Make him mama and him papa, maybe dem dey alive, 27 years old. Maybe him grandmama and papa dey alive, then he don die. It's really sorrow. Na really, really hard loss be this one. All right, I rest my case here. Thank you so much for watching. Please share, subscribe. This na breaking news. This one just happened today. So until I come on our way again, I remain Coco Mama. My mouth no dey wear pampers. Have a nice day. Peace out.